3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Nyiq smr tiq nyiq smr, gaqlar mir-a lor. Gaqlar lawr maqsiq-a lawq. Iqnyir deuq gaqlar mir-a laq. สวัสดีค่ะ Ngar tiqsar tiqpov tov sawq-a. Dawqcawq puq ma lawq, yawnyir deuq. Nymrcif khawfni tiqkawv lof parya mawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Yawqnan luf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma lawq. Nymrcif nar, haq laer jeq, saqlaq ma ni nymrcif kawv-a jeq ghae maqsiq nga laer lawq. Hawjeq nymrcif nar lawq, hawjeq kawv khoer, hawjeq aqcuiv, aqjox paq nga. Iqnan ngaq pyaq-eu yaerdawq khawqnymr paw nae lawr, awqteq baqkaf le-awr nae ghofle mirnae, kawv khoer nymrcif nar heulof-aer civ ghae nga lawq, yawnyir deuq. Aerkhawfni, dawqcawq puq ma yawqha navluf-anr, Christmas aryamq lafkhoer tiqkawv lof parya mawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Iqnan khawfni lawr, Kalizaq mur yawqgar navluf Christmas aryamq heu yawbui heubui nmr mirnae lawr, yawqgar navluf aqsur saq mae laer khawfni jan ma lawr. Mirnan nar beu maersanqlan Kalizaq armur Christmas janr nga lawr lawr jeq, heu 2024 khof lafkhoer aqkar jawr nar arsaq saq-ir mae lawr. Aqkar jawr mr-aer jar tiqjawr, วันที่ 31 keuv jav mirnae lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. 2024 khof tiq khof khof lan ni Miqyaer iqnan keuvni sheuq keuv naeqlaf Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae mae lawr. 2024 khof lawr, haeqgar ghawqmyanr maqghae saqler mae. Nar khof shiq anr ler laer lawr. Aqdui ha daefzir lafkhoer aqdui ha tiqjawr maqcan garma nyir shawq ni tiqjawr maqcan hawq, aqdui ha maqcan garma pyeuf mae lawr. Aerkhawfni Miqyaer yawqnan navluf sheuq keuv naeqlaf yawdzanr navluf cawba naeqlaf mirnae khawfni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae mae lawr. Teumirnae nyiq-or nar, yawcaev caev mirnae lawr lawr, yawcaev caev mirnae, yawqha yawqha ya hawsav mya lawr aqyuif aqnyir deuq. Nymr uqshawq khawf caev uqcif khawf caev mya lawr lawr. Naqdanr taf-aer nar ngar dzaeq meuq navmaqtser heu navmaqtser par caev taef-a lawr. Teumirnae yawqha yawqha yawqpar ya hawsav mya laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ni ngeur ma arlawr. Nar teumirnae, hawjeq lawr, nymrcif heugar Christmas 2024 khof lafkhoer lawr, nymrcif nar ngaq-euq รายการ nae arlawr, heukhof lafkhoer aermawf geuf de, heupov nar aqkar jawr nar ngaq ha yaerdawq khawqnymr jawr gar mrcaq deuq naf mirnae, รายการ danrsar tiqjeqpaq pyaeqdav laf ma arlawr. Iqnan nar, aqnyir saqlaqma maqli nae khawf maqya mawr jir nga lawr. Aqjeq mirnae aqyawf ha awq tiq paqkaq le-awr nae uqle mirnae, aqcuiv tersar khawf maqanr laer tersar khawf bymr taq laer mirnae รายการ arciv maqcaf dan nya nga arlawr. Teumirnae nymrcif nar ngaq nae taef ya mawr jir nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Laqkhaq caer mya yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ သင်ကြားခြင်းရဲ့ ကယ်တင်ခြင်း သင်က အစီအစဉ်မှာ တူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ရောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီရာသီကတော့ ခရစ္စမတ်ကာလပေါ့နော်။ နေရာတိုင်းမှာ အသင်းတော်တိုင်းမှာ ဒီခရစ္စမတ်နဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့မှ ပွဲတွေ လုပ်ကြတယ်။ ဘာလဲ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းကြတယ်ပေါ့။ 2024 ခုနှစ် တစ်နှစ်တာလုံး ဘုရားခင် ပို့ဆောင်ပေးခြင်းအားဖြင့် ယနေ့အချိန်ထိ ကျန်းမာခြင်းနဲ့ ဘုရားရှင် ပို့ဆောင်တဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျမရဲ့ ဒီ live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ရှုအားပေးကြတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်။ သတိရ ဆုတောင်းပေးတဲ့သူတွေရော ခွန်အားပေးတဲ့သူတွေရော ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဒီရာသီကတော့ အေးတယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့လေ ကျမတို့ လည်ပင်းနာတာ ချောင်းဆိုးတာတွေ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ကိုယ့်ကိုယ်ကိုလည်း ဂရုစိုက်ကြပါ။ ကျမတို့ ဒီကျန်းမာခြင်းက အရေးကြီးတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဘယ်နေရာနေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ ဒီကျမရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ပေးတဲ့ ဆုတောင်းကူညီပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒီညပေါ့၊ ဒီည ကျမ အရင်ဆုံး သီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်မယ်။ သီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်ပြီးတော့မှ ကျမတို့ ခွန်အားယူတဲ့ အစီအစဉ် သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ Nymrcif nar aqyuif aqnyir deuq arlawr dawqcar tiqbymr narhaq ma. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae ghaq yurgeuf gha le-anr ma arlawr. Dawqcar tiqbymr narhaq lar ma de. Narhaq shir ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Mirtsaqzaq bitsaq bidzoer, Miqyaer-anr bi tavle-awq. Tsawrjeuq dawqtawvluf lar-awr, ghaqkhaer deuq nae jaceuq-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle, tsawrhaq dawqtawv-anr tsafgar. Narhaq shir ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Yeqsur-anr ghaqkhaer jaceuq-eu aqyawf aqdui Sanqpaq mae. Aqyamq aqdui tsaq ngaejawr, mirkhoeqtav aqyawf zale, Miqyaer zaqnanq pyeufle mae. Aqdui yawr-anr jaceuq ma. Yeqsur Eqmaqnoeqlav ghaq aqdui nae jawrle-eu mae. Narhaq shir ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Binoeq shaq ghaq aqyawf mae. Tsaq-awr dawr-eu yawshaef mae. Aqmyan naeq-eu jeq yurle, yawr lafkhoer yawshaef byaqlaf, yawr khanqsaer-anr taqya-awr, aqdui puvni daefle mae. Aqdui tsawrsheuq pyeuflar ni, mirkhoeqtav yawdaef le mae. Narhaq shir ghaqkhaer car-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Lawq, heu nar Christmas dawqcar narhaq sher, arciq lawr dawqcar pyeuf mae lawq, Christmas dawqcar saqlaq maqbov dawq nae car taq-eu jeq, sardawq khawqnymr laer bof nar-aq, arciq narhaq nya mae lawq, dawqcar-eu byov geuf maqnar khawfni davluf khawf janrnya, nar khawf narhaq ler nya mae lawq, aqyuif aqnyir deuq lawq. Heugar Yurdav taq ma lawq, sardawq khawqnymr laer bof nar aqli dav nya mae maqsaq ya lawq. Teumirnae nymrcif nar aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Yawqjawr navluf yagaq-eu khawfni ngeur, gaqgaq jawr-eu deuq khawfni ngeur taef-a lawq. Teumirnae nymrcif nar aqjeq garkawv ghaq yurler nga nar, yawrbo zaq Yeqsur-anr uqduq tanqlar-eu garkawv nae tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawrbo tsawrhaq lawr, yawrbo bo jawr ngae, mqtav khaer yawqma jawrgar oe-awr nae, Yeqsur Kali daefle-eu mae laer aer garkawv, caqghaq jawrgaq ni garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Ghawqmya pov-ar lawq, aqdui ha Christmas nae tafler nar garkawv heukawv yagaq, Mari garkawv yagaq hawr nae Irmaqnoeqlar, aqdui nae aqmyanluf jawr mae. Christmas garkawv tafler nae ghawqmya dzerdzaq nae yagaq mae lawq-ar lawq. Teumirnae nymrcif khawfni, haeqgar aqyawf yawnymr-aer lafkhoer yawrbo zaq Yeqsur-anr uqduq tanqlar-eu garkawv nae tafler-awr nae, aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ler ma. Garkawv kawv nar aqgar mawrlar nga nar, Lurkaf deuvma 2 deuvyaq 8-aer nae 10 keuvni mawrlar mae-ar lawq. Aqgar anr nga nar, Lurkaf deuvma 2 deuvyaq 8-anr nae 10 gar mawrlar-euq mae-ar lawq. Gar aqdui ha tiqkawv lof-aer gui-awr nae ghaq yurgeuf ler ma-ar lawq. Tiqkawv lof gui ma. Yeqsur daefle ngae mir Baeqlaeqhaeq meuq-eu dawqpae yawrbo tsawrhaq tiqdeuq yarpeuq-anr aqyawfmaf-euq yawr-anr boluf-eu mae. Aqyawfmaf uqcif paw yawr-anr lofluf ngae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, aqyawfmaf-euq dawqpae yawfle-awr, Miqyaer-euq yawshaef aqyawfmaf-euq tiqjawq byanle-euq mirnae, aqyawfmaf guvdui dui ir-euq mae. Garkawv kawv nar, yawqha navluf siqnya taef-a lawr. Yeqsur daefle ngae mir lawr, Yeqsur dzeurlaf jawr nar beu, Sanqpaq Yeqsur daefle garkawv nae tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawr-ar lawq. Baeqlaeqhaeq meuq, Sanqpaq-ar lawr, yawqha meuq-anr yawqha of-ir-awr nae, tsawrmyanr yadov ngae tiqjawr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr of-ir mae-ar lawq. Yawshaef haw maqli nar, arsaq saq-aer ngae jawrduq jawr khawf maqpar jav-euq mirnae, mawrnoeq kov-anr-ar lawq, Yeqsur daefle-awr mawrnoeq khawrlawq-anr ciqhuiq taq-eu gar, garkawv ya dzawgeuf ma-ar lawq. Iqnan nymrcif nar, Yeqsur Kali daefle ngae mir Baeqlaeqhaeq meuq-eu dawqpae-ar lawq. Yeqsur Kali daefle ngae khoerngae mir-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-eu dawqpae-ar lawq, yawrbo tiqdeuq jawr nga. Yawrbo tiqdeuq jawr gar, aqyawfmaf-euq yar-anr gar lawr yawrbo bo jawr ngae yaq-anr, pyeuflar-eu garkawv pyeuf nga. Aerle nar garkawv kawv-ar lawq, Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yeqsur Kali daefle ngae mir, khoerngae mir yawrbo deuq khawfni-ar lawq, hawqmanr maqkaq gar yawrbo jawrduq, Baeqlaeqhaeq meuq nar teu nar maqhuiq mirnae lawr, dawqpae gar, teu nar garmanr maqkaq jeq nya-ar lawq sharnoeq ngae. Nar-aq yawrbo deuq heugar yawrbo bo jawrluf ngae-ar lawq, Yeqsur daefle ngae mir aqyawfmaf yawrbo bo jawrluf ngae, yarpeuq-anr aqyawfmaf-euq yawr-anr boluf ngae tiqjawr lawq, aqyawfmaf-euq tiqjawr-ar lawq, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer laer aertaq nga. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, aqyawfmaf-euq dawqpae yawfle-awr, Miqyaer-euq yawshaef aqyawfmaf tiqjawr byaluf-eu mirnae, aqyawfmaf guvdui dui ir-euq mae. Yanrcuni aernar beu, uqcif sarghanr nar beu khoerngae yaq-anr beu, yawcaef khawcaef yawgav awqgav lawr. Nar yawrbo heudeuq, heu-aq ngaq nae noeq-aer mawf geuf lawq, aqyuif nyir deuq. Yawrbo luf ngae miqdzaq khawf bofdov taq-ar nae, aqyawfmaf yawrbo luf-euq paq, aqyawfmaf yawrdeuq maqbyov-ir gharni uqcif paw-ar lawq. Nar, yarpeuq nar beu irkanr nae dawqpae nawr meuq arciv, yawqha yar yawqha yawrbo luf-eu nar, Baeqlaeqhaeq meuq-eu dawqpae aqyawfmaf yawrbo luf ngae pyeuflar-eu garkawv pyeuf nga heu-ar lawq. Nar, yawrbo deuq yawrbo luf ngae tiqjawr Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer jaqpyuq ni laer, yawshaef khoer tanqbya lef-awr nae, aqyawfmaf tiqjawq khoer-aq, Miqyaer yawshaef khanqsaer tiqbyan tiqlof bya le mirnae aqyawfmaf guvdui dui-eu mae laer aertaq-euq mae. Jaqpyuq laer yawshaef teu nar tanqbya le gar cawqguv ir nga lawq lawq. Nar uqcif sarghanr nar beu yanrcuni, yawrbo deuq-ar lawq miqdzaq bofdov taq-ar nae, aqyawfmaf yawrdeuq-anr lofnmq ngae, aryaq-anr pyeuflar-euq garkawv nga. Nar-aq, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer khoerghaq jaqpyuq laer dovle sawq nar beu aqyawfmaf arcaer cawqguv janr nae-ar lawq. Nar-aq, aqyuif nyir deuq, heugar sharnoeq par tiq ghaq jeq nga nar, Miqyaer-euq yawshaef khoer tiqjawq aqyawfmaf khoer aqyawfmaf jawrgar byale luf ngae, yawbo nuq-eu tsawrhaq-eu tsawrhaq jawrgar taef Miqyaer yawshaef khanqsaer tanq bya lef-a lawq. Miqyaer mqtav khaer oe-eu nar, Baeqlaeqhaeq meuq meuq lanni Miqyaer yawshaef khanqsaer aqjeq janr maqtanq bya lef-a nar lawq. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer yawbo deuq gharduq, arlawq, yawbo deuq tsawrhaq, yawbo nuq tsawrhaq deuq jawrgar taef oe-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsafgaq jawrgaq ir-eu gharduq aqyawfmaf-anr jawrgar oe nae aernaeq lef-eu, laqkhaq caer guiqlanq dawq nae Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq mae de laer aer-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsafgaq jawrgaq le-eu, yawbo deuq nar, ngar nae noeq-aq, dzeurlaf ngae yawbo deuq gar nar aqyawfmaf yawbo tsawrhaq heu lawr, yarpeuq jawr, yawqha yar jawr, yawqha yawbo bo-aer lawq. Irsaqyaq pyurshuir yawkar maqjav tsawrhaq, aqcawq yawbo deuq-awq jawr, yawqha yawbo deuq-awq jawr lawq, yawjawf yawlav lawr yawbo saf teudeuq taef khawf jav lawq. Aerkhawf ni, Miqyaer mqtav khaeqse yawbo deuq jawrgar oe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur daefle, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle garkawv aernaeq le-euq mae lawq. Nar teumirnae haeq par guiqdawq ngae ma de aqyuif nyir deuq lawq. Khoerngae mqtav aqkhaer aer-eu, taqguv, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf gharduq laqkhaq caer duidui paq-aer ghae-eu dawq ngar nawmaf-anr tsafgaq le-euq ma. Iqnan Daqbir-euq meuq-eu lafkhoer nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq daefle-euq mae. Aqyawf-aq Kali mae. Nawmaf zaqnanq-anr buloq loq-awr mawrner khawrlawq-eu lafkhoer ciqyuf taq-euq gar yamawr taef-a. Kali laer aer-eu-aq, tsaqtsov-awr cirlaef-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer tiq maf baqmaf purjeq-aer japyuq ni dovle-awr, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu, mq-eu khoertav jawr-eu Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Mirtsaq khoertav khawf, aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur arlawq. Heugar arlawq, khoerngae mqtav khaer japyuq ni aqyawf yawbo deuq jawrgar oe nar, ngaeqdanq bae dawq aqgeu dawq nga nar, taqguv laer ngaeqdanq mae. Nar mqtav khaer-eu dawq jir par ngae lar, aqsur ghaq maqcawq guv-ir-a lawq, yawfmaf taqguv aer-awq ni cawq guv-ir ngaq mae. Nar, yawbo deuq taqguv laer par aernaeq lar gar arlawq, khoernav ni par guv saeqle gar, mqtav khaer deuq heughaq dawq par ngaeqdov laf ngae tiqjawr, khoernav maqcaer-awq par guv-ir maeqsiq laer noeq-a. Arlawq, nar aqjeq mirnae aernar, aqjeq taqguv, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf-eu laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae garkawv arlawq, nawmaf-anr tsafgaq le-euq ma. Iqnan Daqbir-euq meuq-eu lafkhoer nawmaf-euq gharduq kakhof ghaq daefle-euq mae laer, aqyawf-aq Kali mae. Nawmaf zaqnanq buloq loq-awr mawrner khawrlawq-eu ciqhuiq taq gar yamawr-eu mae. Kali laer aer-eu ghaq tsaqtsov-awr cirlaef-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Arlawq, Yeqsur Kali daefle garkawv heu, arlawq, mqtav khaer deuq aerle mqtav nae, mq-eu khoertav jawr-eu Miqyaer-anr, mqtav khaer baqmaf purjeq-aer Miqyaer jaceuq nga. Mq khoertav jawr-eu Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Miqyaer-euq mirtsaq khoertav khawf aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf. Arlawq, aqdui ha daefzir lafkhoer aqyuif nyir deuq, nuisar maqya ni noeqshaq-eu deuq jawrluf nar khawfni, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yatanq puq-a nae laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu yagaq ngae tiqjawr, nuisar of-eu jeq ya-awr nae laqkhaq caer jeq tiqbyan tiqlof ya mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Mqtav khaer deuq arlawq, laqkhaq caer-eu lafkhoer aqyawfmaf car-awr jaceuq mae. Iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nae-aer yatanq puq-awr nae, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf yawqha nav daefzir lafkhoer, laqkhaq caer lafkhoer Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer jaceuq nya heu-aq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae mae arlawq. Yawbo deuq arlawq, aqcawq jawr haw teq lof khawfni, Miqyaer maqhaw teq ni haeq yawbo deuq jawrgar jeq te tsafgaq jawrgaq ir-eu beu. Iqnan aqdui kakhof-aq Sanqpaq Kali daefle-eu mae. Iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer, aqcawq ha arlawq yawqha aqjox haw teq aqjox ngaeq doer aer doer lof khawfni, Miqyaer-aq maqhaw teq maqhaw doer ni, aqmyanluf gaq-awr nae-aer hawpir naeqlaf-awr hawsav naeqlaf-awr cawba naeqlaf-euq Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Nawr ngar Yeqsur Kali nae-aer yatanq puq-awr Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf ngae tiqjawr arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu pi-anr nae can ngae tiqjawr aqcawq-anr khawfni, yawqha nae ya-euq Yeqsur heu aqcawq-anr khawfni biya gharduq aqdui ha laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsafgaq jawrgaq kar-eu laer aqyuif nyir deuq-awq nae heulof kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Par guiqdawq-aer ma arlawq. Mqtav ghaqkhaer khoer, mqtav ghaqkhaer ghofdav byovlef ngae, ghofdav byovlef ghaq ngae, yawbo deuq aer-eu, aqduimaf Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-awr, pyeuflar-eu garkawv Miqyaer mqtav ghaqkhaer aqduimaf-anr aernaeq laf-eu lof-aer haw-ir kar-eu. Khoernar, aqyawfmaf yawkawr-aer Yorsaev hawr-eu Maqli zaqnanq Yeqsur mawrner khawrleuq-eu lafkhoer ciqyuf taq gar yamawr uqduq tanq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq uqdav ler ngae tiqjawr lawr, yawbeu deuq aqjeq aer nga laer aernar, aqduimaf Beqleqhaeq meuq-eu irkar-eu, uqshoe aer-eu lof-aer lawr, mqtav ghaqkhaer aer-eu lof-aer haw irkar-eu, zaqnanq heu Yeqsur heughaq lawr, mawrner khawrleuq-awr ciqyuf taq gar yamawr mae. Haw irkar-eu laer nar, aqyawfmaf ir-awr nae Beqleqhaeq meuq-eu ir-awr nae haw ir nga lawr. Ir nae haw ir ngae tiqjawr, aqyawfmaf hawmawr-euq mae. Yorsaev hawr Maqli zaqnanq Yeqsur mawrner khawrleuq-eu lafkhoer nae ciqyuf taq-awr nae jawrgar yamawr-euq mae. Yamawr-euq mae, aqyuif aqnyir deuq. Iqnan arlawr, haeqgar yawbo-eu deuq, mqtav ghaqkhaer aqyawfmaf jawr mir oe-awr, iqnan aqdui-anr Kaqghawq Sanqpaq Kali daefle mae de laer tsafgaq jawrgaq le ngae tiqjawr arlawr, yawbo deuq arlawr, mqtav ghaqkhaer nae aer-eu dawq teu ngeur-eu maqsiq maqngeur-eu maqsiq laer lawr, aqyawfmaf noeqler khawf jawr dur, noeqler khawf ngeur dur. Aerkhawf ni aqyawfmaf noeqler gar heugar taef tsovler taq ni maqjawr ni, mqtav ghaqkhaer-aq aerlof aqduimaf Beqleqhaeq meuq ir-awr nae haw irkar-eu nae, kuirtof ciqdov-aer nae ir nga. Ir ngae tiqjawr ya hawmawr-eu nga. Ya hawmawr ngae tiqjawr ngeur nga laer aqyawfmaf jan-eu lafkhoer hageuf nga. Iqnan aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqdaefzir lafkhoer nawr ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq nar, yagaq nar jan lafkhoer kuirtof ciqdov-aer loq nga. Jan lafkhoer kuirtof aqjeq ya ciqdov-aer nga nar, Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma nawr ngar iqbax gharduq dawrtawv laer khoertav kamq shir-awr, shiq nae tsiqshawr naeq aqdaf smr nan smr minav ghofdaef lar-awr nae, iqnan Yeqsur Kali-euq baqdanae iqbax nae buq-ir-awr Miqyaer yaq bipyeuf lar-eu mirnae guiqlanq huiqma Sanqpaq Yeqsur-eu nawr ngaq nuima-anr jawrle-awr ngaq Sanqpaq geufle-awq laer jan lafkhoer ya hageuf nae kuirtof ciqdov ngae tiqjawr, hawmawr yatanq pu taf hageuf-awr nae daefzir lafkhoer maqghof paw, Yeqsur Kali nae tiqkawv lof-aer daefdav le-eu jan lafkhoer daefdav le kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq lof kurcawq mawf jeq khawf ngeur ma arlawr. Nar, yawbo heudeuq irmawr-eu lof-aer iqnan aqdui daefzir khawf le Yeqsur Kali nae yatanq pu ngae tiqjawr daefzir parlar-euq mae arlawr. Aqyawf tiqlof maqdaef ni nuinoeq nuidur gar nae maqaer, mrgar shar gar nae mae yawqjeq navluf aqciq saq aqciq aqdui daefzir-anr parlar-euq mae. Aqjeq mirnae nar Miqyaer-aq daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui nuima lafkhoer jan-anr nae hageuf ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-aq daef-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae arlawr. Teumirnae iqnan aqdui daefzir lafkhoer, nawq ngar daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu deuq jawr nar khawf ni jan nae nuima panr nae hageuf lar-awq laer heulof kurcawq ma arlawr. Guiqtawf ma daef arlawr. Yawbeu tsawrhaq khoerdeuq mqtav ghaqkhaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu lof-aer, naqbawr yagaq uqtaf myavnuiv yamawr-awr uqduq tanq ghaq-euq nar, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer ghofler-eu mae. Garpaer-anr ghofler luf ngae, aqyawfmaf yagaq yamawr-eu garkawv deuq aqcawq-anr janaeq janaeq-aer ghofler-eu mae. Kharya gaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf yawbo deuq janaeq-eu gar zanqler-eu mae. Maqli-aq, garkawv heudeuq garkawv khoerdeuq dawqtawvluf jir uiq taq-awr aqyawf-euq nuima lafkhoer noeqtaq-euq mae. Arlawq, yawbo tsawrhaq heudeuq aqyawfmaf mqtav ghaqkhaer aer-eu lof aqyawfmaf aqjeq ghaq nar, mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu lof-aer aqyawfmaf naqbawr nae yagaq-awr, myavnuiv nae yamawr nae-aer uqduq yatanq mae. Iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer yirnyiq dawq gar haeq laer ghaq bifmawf mya. Yeqsur Kali garkawv aqdui ha naqbawr nae yagaq-euq mae. Naqbawr nae yagaq-eu aqdui ha Yeqsur Kali nae yatanq puq yamawr-eu-aq, nawr jan lafkhoer Yeqsur Kali jan hageuf ngae tiqjawr yatanq puq mae. Nar-aq, nan-anr nae aqdui ha Yeqsur Kali uqduq yatanq mae laer, Yeqsur Kali-aq Aqda Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdui ha daefzir lafkhoer lawq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae yawdaef yadaef mae. Iqnan yawbo deuq arlawq, iqnan yawbo deuq aqyawfmaf nae yagaq yamawr uqduq yatanq lof-aer, or ir ngae khawf laqkhaq caer caer ghoe taef aqyawfmaf caqgaq Yeqsur daefle mae de, Yeqsur kakhof-aq daefle-euq mae. Ngamaf hawmawr nae uvlanr ma laer aqyawfmaf nae khar hawmawr-eu lof-aer aqyawfmaf janaeq janaeq uvler ngae jawr, yagaq-eu yawqghaq navluf arlawq zanqler-eu mae. Zanqler-eu mae arlawq. Aqyawfmaf Yeqsur Kali daefle mae de laer yagaq-awr ya ir mawr-awr arlawq uqduq yatanq ngae tiqjawr, aqyawf ha taef-aer yamawr nae uqduq tanq-euq maqjir-a arlawq. Yawbo deuq aqyawfmaf caqgaq caqgaq-aer ja ja ghofler-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf yawbo deuq janaeq gar zanqler-eu mae arlawq, zanqler-eu mae. Iqnan Yeqsur Kali garkawv yagaq-eu deuq, yagaq-eu deuq-awr zanqler deuq khawf jawr nae tiqdeuq lawr nar, jan lafkhoer tafler hageuf deuq khawf janr mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bifmawf mya. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawr maqhageuf lawr nar, jan lafkhoer hageuf-awq. Hageuf dzeur-eu nar arlawq, Yeqsur Kali-eu lafkhoer jan-ir-awr nae, maeqhu paw Yeqsur ghoe-awr nae daefdav lef kar-eu laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq. Dzawgeuf-eu jeq, Yeqsur Kali aqdir Miqyaer pyeuf-eu khawf, marmarni tsawrhaq pyeufler-awr, yawqhar yawqha tsawrhaq zaqzo laer kur-euq mae. Yeqsur Kali Miqyaer-eu pyeuf khawf, aqjeq mirnae tsawrhaq lof-aer yadaef le nga nar, iqnan nawr ngar iqbax deuq Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir le gharduq oe-euq mae. Aqjeq mirnae nga nar, iqnan nawq-eu ngaq-anr gaq-eu mirnae. Teumirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer arlawq, Yeqsur nae yatanq puq-awr yamawr jan-eu lafkhoer hageuf-awq laer aqyuif nyir deuq lof ghaq bimawf mir-a. Yeqsur Kali garkawv maqya gaq-eu deuq jawrgar ya ir lawq nar khawfni, nawr laqkhaq caer guiqlanq dawqpir nae canluf-a laer taqngae arlawq. Nawq ngar daefzir lafkhoer Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf nar, iqnan nawr ngar iqbaxzaq-anr nae yabuq ir-awr Miqyaer ya pyeuflar-eu uqtaf, nan-anr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr yawshawr saflar sheuqghae lof-aer aqdui-aq cantae tae noeqdaef kar-eu laer aqyuif nyir deuq lof-aer kurcawq mawf jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali-anr maqya tanqpuq tsawrhaq jawrlawr nar, nuima pan-anr nae jan lafkhoer hageuf-awq laer aernaeq mawf mir-a. Aerkhawfni, maqhageuf tsawrhaq jawrlawr nar khawfni nuima pan hageuf arlawq. Hageuf dzeur-eu tsawrhaq jawrlawr nar khawfni arlawq, jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awq laer aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae yawbo deuq Yeqsur Kali jawrgar lar-awr nae, naqbawr nae yagaq, myavnuiv nae yamawr-awr uqduq yatanq nae, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-euq garkawv nawr yagaq dzeur ma laq arlawq. Yagaq dzeur nar nawr yatanq puq ma laq. Nawr, nan-anr nae Yeqsur Kali jan lafkhoer uqduq tanq lafkhoer jan lafkhoer kuirtof ciqdov nae ma laq. Maqya gaq-eu deuq jawr nar-awq ni, haeqgar gaqkeuv ir ni gharduq nawr ngar guiqlanq shar caw kar-eu. Maqya mawr-eu deuq jawrlawr-ar ni yatanq yamawr ni, yatanq puq ni nawr ngar guiqlanq shar caw kar-eu arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, iqnan haeq laer ghaq bi, nymrcif haeq laer ghaq bimawf mir-a. Yawbo teu, yawbo deuq arlawq. Aqcawq jawr haw teq lof khawfni aqyawfmaf ghaq baq baq ni haeq tser. Aqyawfmaf daefzir lafkhoer Miqyaer mqtav khaer oe-awr nae zanler paq-aer, aqyawfmaf-eu daefzir-anr Miqyaer zmqnya nar, iqnan nawq ngaq daefzir khawf Miqyaer zmqnya mae laer ghaq bimawf mir-a arlawq. Aqyuif nyir deuq teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf-awq laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a arlawq. Yawbo, yawbo yaq Yeqsur uqduq tanqlar-eu gar nae arlawq. Lurkaf deuvma 2 deuv-aq 11 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Iqnan nawmaf gharduq kakhof-eu ghaq daefle-euq mae. Aqyawf-aq Sanqpaq Kali mae. Iqnan nawq ngaq gharduq arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq mae. Aqsurghaq gharduq nga laer nar, nawq ngaq gharduq pyeuf mae arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-awr, nawq ngaq iqbax gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan smq mirnav ghofdaef lar-awr nae iqnan keuvni daefluf Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr ngar jan lafkhoer hageuf nar, Miqyaer ya pyeuflar-awr nae, jan lafkhoer maeqhu paw Miqyaer-anr ghaq ghoe ghoe yawdaef daef davlef kar-eu laer, aqyuif nyir deuq heulof-aer kurcawq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif ghaq yurgeuf nar, heugar saq ma arlawq. Yawqghaq navluf arlawq, haeqgar 2024 khof lafkhoer bishar noeqmawf mir-a. 2024 khof ghoer tiq nuiq nae arlawq, haeqgar 12 siq bala iqnan keuvni, 22 keuvni Miqyaer sheuqkeuv naeqlaf hawr nae, 2024 khof lafkhoer nymq par saqler ni Miqyaer sheuqkeuv naeqlaf uqtaf, 2025 khawfni Miqyaer par sheuqghae naeqlaf taef-a. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer jan lafkhoer Miqyaer ghaq ghoe-awr nae, maeqhu paw daef davlef kar-eu laer, aqyuif nyir deuq heulof kurcawq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae yawqha navluf guiqlanq mya iqnan ngaq naeq-aer laeqkaev ngar jawr aqyuif nyir yawqha navluf khawfni ghaq za taef-a laer noeqtmq ma. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer laqkhaq caer guiqlanq dawq heu pi nae canluf-a laer maqbi ngaer mawf nya arlawq. Yawqha laqkhaq caer guiqlanq dawq maqgaq haw tsawrhaq maqgaq doe-ir ghawqmya gar jav siq arlawq, ghawqmya jav siq. Teumirnae nawq ngaq laqkhaq caer guiqlanq dawq pi-awr nae, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsaf ghaq jawr ghaq kar-eu laer, aqyuif nyir deuq heulof-aer aernaeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif-aer gar laeqkav arsaq saq-ir gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Daq Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Haeqgar nymrcif laeqkav heugar danqbae nae gharcif arsaq saq-ir keuvni nawr jawr nae siq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma haeqgar nymrcif aqbur nae laeqkav uqduq jawr yawqha nawr daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq jawrlawr nar khawfni aqyawfmaf nuima pan-anr nae hageuf nya nawr jawr nae siq naeq-a tawq. Aqyawfmaf nuima nawr gar mr naeq siq hawr nae hageuf dzeur-eu deuq jawrlar-awq ni, haeq jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae nae Miqyaer-eu nawr tsovtaq nae nawr ghaq ghoe yawdaef daef nawr jawr nae siq naeq siq. Lawshawr saflar-eu nawq-anr lafjeuq shar ma. Ngaqma nae nawr jawr nae siq naeq siq. Iqnan haeqgar nymrcif gar laeqkav tsaf gar danqbae-eu shiqshaq ngae keuvni nawr jawr nae siq naeq-a mae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeqgar nae nav-awr nae nymrcif yufkar gar mae. Nawq dawr mawq luf bo yufkar nyirsawq bya nawq baetaq bya daef kur uqtaf, nyirsawq tiqnan gaq mr lar irshar ngae tuirdza dawr-ir ciqnar dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-euq ma. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq lawkur cawq mawf mir-a lawq. Nyirsawq nar aqnyir saqlaq daqyiqlar nae yamawr joe mae. Jawrluf jawrnyiq nar nar saqlaq ma burdawq nae yamawr joe-awr, smqmir mirnae aqnyir saqlaq ma deuv nga lawq lawq. Oeqmir mirnae Miqyaer ghoer mr yaqguv arlawq. Kharjawq-anr parya mawr joe mae siq arlawq. Aqyuif nyir deuq nae ngar nae nar, ngamaf yaerdawq kawq nymr jawrgar mr mrcawq deuq khoershuif lafkhoer lawq. Nyiq nan smq nan, gharti oe ngaq nan aerghaq yanaq mae. Khoeryaq lafkhoer nar nmr maqya mawr joe nga arlawq. Aerkhawf ni, ngaq ha paeq pawnae video yurdav naeq ma arlawq. Cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Haeqgar yaerdawq kawq nymr aqdui yawdzanr nav guiqlanq sharcaw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae nymrcif nar, haeqgar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-ir ma arlawq. Aqyuif nyir deuq de, yawqha navluf uqcif yawmuiq arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaev